Regardez-moi ça, ils détalent comme des fourmis. Autant les traiter comme tels. Vous voulez dire que vous nous emmenez en pique-nique? Quoi? Non! Oblitérator, bot! Fais-les griller! Héros à la rescousse! Je rêve! On ne peut même plus être tranquille pour tester des armes mortelles sur d'innocents villageois maintenant! Non mais c'est vraiment une honte! Voilà! Et en plus il ose abîmer mon robot! Mes félicitations, Sonic! C'est la millionième fois que toi et tes amis sauvez le village! Vous allez tous recevoir le prix récompensant les citoyens modèles et méritants dès que vous aurez perforé le dernier trou sur votre carte de fidélité héroïque. Merci à tous. Nous essaierons de nous montrer à la hauteur de ce prix et de toujours montrer l'exemple. Mais c'est pas gagné. En plein dans le mille. Je parie que j'y arrive sans regarder. Comment osez-vous vous conduire de la sorte dans un restaurant? Sincèrement, le May Burger n'est pas vraiment un restaurant. Vous n'avez rien de citoyen modèle et méritant en adoptant un tel comportement. Allez, viens, mon poussin. Allons plutôt trouver un endroit dangereux où tu pourras t'amuser. Elle a pas tort, ici on ne devrait pas faire les idiots. En revanche, ici, il n'y a pas de problème. Dans le mille, Émile. Ça, c'est confisqué. Hé, c'est quoi le problème, au juste? On allait simplement transformer Amy en boulet de canon et l'envoyer dans une poubelle. Oh non, pas question. Trevor Nitorinck, conseiller en images. Le maire m'a engagé suite à des plaintes de gens qui trouvent que pour des citoyens modèles, vous êtes tous sauf, comment dire, des modèles. Quoi? Mais on est des super citoyens modèles! Un citoyen modèle utilise rarement quelqu'un comme boulet de canon. À partir de maintenant, vous devrez vous montrer absolument exemplaire. J'ai l'impression que vous voulez nous changer en robots sans âme. Ah, ça fait plaisir, enfin, quelqu'un qui m'écoute. Désormais, vous n'êtes plus des citoyens lambda, vous êtes des exemples à suivre. Alors voici mes conseils en images. Règle numéro 1, ne posez pas de questions. Et pourquoi? Infraction à une de mes règles. Stick, c'est mal barré. Knuckles, c'est mal barré. Je n'arrive pas à croire que cet imbécile de maire ait donné une récompense à Sonic et à ses copains. C'est vrai qu'il a sauvé le village un bon millier de fois, mais ça, c'est parce que moi, j'ai tenté de l'anéantir un bon millier de fois. Et elle est où, votre récompense? Moi, tout ce que je reçois, ce sont des raclés. Et une fois, j'ai eu un disque de platine. Ce n'est pas juste, patron. Vous êtes le plus grand génie qui soit, le plus puissant des super méchants de la planète. Et vous avez la moustache la plus stylée de l'univers. C'est clairement un affront, mais aujourd'hui, ils vont tous voir de quel bois je me chauffe. Après toi, Tails. Non, je t'en prie, après toi. Non, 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 j'insiste. Après toi. Ça suffit maintenant. Est-ce que l'un de vous pourrait commander? Quel bel exemple pour la jeunesse. Et vous non plus, vous ne vous débrouillez pas mal. Pourquoi est-ce que je passe toujours après le pain? Je vais vous le dire, parce que vous mangez trop souvent dehors. Un vrai citoyen modèle connaît la valeur d'un repas fait maison. J'ai une maison où je fais des repas. Parfait exemple pour la jeunesse. Vous avez beaucoup à apprendre d'elle. J'aimerais vraiment pouvoir vous aider, mais je vais avoir du mal à décerner un prix à un super vilain pour célébrer sa méchanceté. Cela peut être pour autre chose. Je suis bon dans d'autres domaines. Tenez par exemple, je chante de fort belle manière. Mon bébé, mon cœur, réveille-toi. Les plaisirs de la vie n'attendent pas. Je suis désolé, je ne vais pas pouvoir vous donner de prix. À la limite, un certificat.
Bon, alors, quand est-ce qu'on mange, oh? Pourquoi ce serait toujours aux femmes de faire la cuisine? En tant que citoyen modèle, vous devez faire attention à ne pas véhiculer de stéréotypes de genre. Je suis d'accord avec vous sur le principe. Le seul problème, c'est que je suis la seule à savoir cuisiner. Et en plus, j'adore ça. On s'en moque de votre avis. Vous êtes des exemples pour tous maintenant. C'est bien un trophée de saut à la perse que j'ai retrouvé dans la poubelle. Voilà, enfin, vous donnez le bon exemple. Mais y a personne ici à part nous. Un spécialiste en image a toujours raison. J'en ai ras les couettes de ce sifflet. J'en ai ras les couettes de devoir donner l'exemple. Et j'en ai ras les couettes de ce prix. Non, vous donnez un très mauvais exemple. Ça doit être sûrement Styx qui revient pour s'excuser. Ça, c'est un très bel exemple à suivre. Vous pouvez me croire. Sonic, vite, il y a une urgence. Oh, Eggman! Un instant, l'ancêtre. Ça ne se fait pas de courir ainsi dans une pièce. Sonic, c'est à vous que je parle. Allez-y, on la refait. Je vous prie de bien vouloir m'excuser, mais il vient d'arriver à ma sagacité qu'un certain Dr Eggman est en train de dévaster allègrement le village. Voilou. Bon ben, je vous laisse. Allez, à plus dans le bus, les gars. vous l'avez entendu? Allez, hop, on y va! Oula, passez vite! N'oubliez pas que les gens du village vous croisent tous les jours. Alors, il faut que vous... Donniez l'exemple! Qu'est-ce qu'on a fait encore? Oh, ça, c'était rien du tout, un sifflet approbateur. Maintenant, avant d'aller vous battre, il va falloir suivre quelques règles. Amy Rose, si vous comptez sortir votre marteau, il vous faut des lunettes de protection. Sonic, quand vous courrez partout, il faudra porter un gilet réfléchissant et utiliser ce klaxon. Tails, interdiction de piloter. Vous n'avez pas le permis. Et vous, Knuckles, évitez de casser quoi que ce soit. Il fallait le dire plus tôt. Compris. Allons-y, les amis. Suis-je obligé de tout vous dire? Si je ne peux pas remporter un trophée, je peux toujours le voler. Allez, les amis, c'est l'heure de la castagne! Il y a des personnes impressionnables ici. Non, mettez vos trucs débiles. Vos machins. Vos protections canons que tous les enfants devraient porter. Hé, Sonic, et si tu mettais des bouchons en mousse au bout de tes piquants? Sonic, C'est bon, je m'en occupe. Oui, et alors, où est-ce que j'en étais? Ah oui, j'allais faire un carnage! Venez, allons exploser Eggman! oh, c'est pas vrai! Choisissez mieux vos mots et veillez à résoudre les conflits de la meilleure façon, c'est-à-dire grâce à une discussion. Mais c'est un méchant! Le plus grand de tous les méchants! Voler un trophée, c'est pas comment gagner un. Si c'est un trophée de méchant, il est normal de le voler! Ah, eh ben... Ah oui, là, tu marques un point. Un point pour Eggman! Oh, j'aime bien ce combat avec des mots! Tu sais ce que j'aime aussi? Exprimez-lui ce que vous ressentez. Eggman, quand tu m'envoies des rayons laser, ça me rend triste. J'aimerais tellement que tu sois moins destructeur. Proposez à Eggman un compromis. Eggman, je vais te proposer... Voilà ce que je te propose! Vous avez vu, il donne le bon exemple. Ils se prennent une raclée. En donnant l'exemple. Infraction à la bienséance. Personne ne veut que ces jeunes enfants imaginent que c'est une façon de résoudre les problèmes. Allez les amis, j'y arriverai pas toute seule. Non, continuez à dialoguer, ça va marcher! Vous êtes sur le point de m'atteindre! Styx, au lieu de lancer votre boomerang, pourquoi ne proposez-vous pas de, je ne sais pas, de le partager? Oh, t'inquiète, je vais le partager. Ouais! Qui aime les chili dogs? Tournée de chili dogs.
Bugs et refusez si on vous force à prendre une serviette. C'est bon, la voie est libre. Pas d'enfant en vue, ni de conseiller en images. On peut aller se faire une omelette. Attendez une seconde, vous n'exprimez plus ce que vous ressentez? Si, quand tu fais l'andouille, j'ai envie de te taper dessus. Donner l'exemple, c'est pas marrant. Je préfère être quelqu'un qui ne manque pas de piquant. Sonic, quand tu dis des choses comme ça, j'ai comme une envie de vomir. Le docteur Eggman en a vraiment après la fabrique de jouets. Qu'est-ce qu'elle lui a fait pour mériter ça, cette fabrique? Le concept d'opération secrète, ça ne vous dit rien, bande de cornichons? Il me faut le silence le plus total, sinon on risque d'être découvert. Fini de jouer au Grinch, Crap-Neuf! Oh! Attends, j'entends rien, j'ai un truc! Je vous avais bien dit que vous alliez attirer l'attention. Ballbots, à l'attaque! Je pense que nos spectateurs s'accorderont à dire qu'il n'y a rien de tel qu'un affrontement entre deux équipes de même niveau, même si c'est toujours la même qui perd. Tout à fait, Herbert. Quelle est la stratégie d'Eggman pour cette rencontre? On lui a posé la question. Je vous l'ai déjà expliqué, bande de tas de ferrailles. En privant les villageois de toute source d'amusement, ils vont tous déprimer, ils vont pleurer, ce sera horrible. Du coup, ils auront tous envie de se précipiter dans mon nouveau parc d'attractions. Maintenant, éteignez-moi cette caméra! Ouh, revoyons cette action au ralenti. Je danse la polka, je fais grand écart, j'attrape les Ballbots sans problème. Oh, c'est affreux quand ça arrive à de jeunes Ballbots si prometteuses. Envoyez. Il frappe et il rate. Il frappe et il rate. Il frappe et il rate. J'applaudis sarcastiquement. J'y mettrais plus d'entrain si mes mains n'étaient pas... Enfin, vous voyez... C'est quoi ton problème, Eggman? T'es en train de gâcher notre victoire, là. Ah bah bonjour la victoire! Vous étiez à 5 contre 1! Pour être égaux, il faudrait maintenant m'affronter en 1 contre 1. Sauf si, évidemment, vous préférez être des tricheurs. Non. Moi, je m'en moque un peu. Ok, Eggman. Marché conclu. Et par souci d'honnêteté, on t'affrontera les uns après les autres. Top là. Hein? Ah oui. Dis, je pensais à un truc. Ton espèce de marteau. Non, laisse tomber. Vas-y, pète-moi les dents. Non, je t'écoute. Qu'est-ce qu'il y a? Eh bien, il serait super pour mon projet de recyclage. Je récupère des boîtes de conserve pour en faire des jouets pour les enfants dans le besoin. Ton marteau serait pratique pour aplatir les conserves. Voilà, c'est tout. Toi, tu recycles? Et tu aides les enfants dans le besoin? Promets-moi de ne rien dire à personne, hein. Ça pourrait nuire à ma mauvaise réputation. Dans ce cas, si c'est pour une bonne cause... Une excellente cause. Et la victoire, tout comme ton marteau, m'appartient. Tu l'auras voulu. Je vais dévoiler à tout le monde tes bonnes actions. Chut, je viens de capter des vibrations extraterrestres. Ce serait pas des vibrations de l'astrosecteur X12? Hein? Oui, voilà, c'est celle-là. On nous observe. Je le savais. T'en fais pas. Je suis prête. Attention, ils ont capté la fréquence des couinements de tes semelles. Tu devrais te mettre pieds nus. Ok, je reste ici pour surveiller le périmètre. Cours avertir les autres. Ils ont tous rigolé quand je leur ai dit que mes chaussures étaient de mèche avec les aliens. C'est qui la parano maintenant? Toi, tu te tais. Ça va aller, Tails. Il suffit d'avoir l'air cool et Eggman va paniquer. Oh, tu crois que c'est en ayant l'air cool que tu vas m'intimider? Je te présente une invention que j'ai appelée le capsulateur électroplasmatique 1430.
Waouh! Revêtement en titanium, stabilisateur hydroponique, c'est une véritable œuvre d'art. Et sinon, ça sert à quoi? Oh, ça restructure juste les molécules d'humidité de l'air pour synthétiser un champ de force magnétique. Waouh, doucement, professeur. Et tu sais pas la meilleure, il fonctionne avec les ondes cérébrales. Il suffit de mettre ce casque et de dire un truc intelligent. Flattez quelqu'un et vous obtiendrez ce que vous voudrez. Exact. Quoi? Eggman 3, les losers 0. Ah ouais? Eh ben tu sais quoi? Ça va se transformer en Eggman 3, les losers 1. Bien essayé, mais on a un accord. C'est un à la fois. Et le combat contre Tails n'est pas terminé. Attends ton tour, Knuffles. Ah, ça y est, j'ai fini. C'est parti. C'est enfin l'heure de la castagne. Quoi? Là, comme ça? Tu ne t'échauffes pas avant? Mais tu veux te faire un claquage ou quoi? T'as raison. Je devrais faire des étirements avant de te faire mordre la poussière. N'oublie pas les sauts en extension. Lève les jambes maintenant. Fais des abdos. Tourne-moi comme une ballerine. Maintenant, fais un avion avec cette feuille de métal. Creuse un trou. C'est bon. Je suis échauffé. Maintenant, comment je sors d'ici? Continue de creuser et tu finiras par trouver une sortie. Bon, tu m'as pas dit d'ânerie jusque-là. Oh là là, tu vas voir quand je vais te tomber dessus, toi. Eggman 4, les losers 0. Vous vous êtes tous fait ridiculiser par Eggman. Ça doit être désagréable. Il est plus dur à battre à 1 contre 1. Et il est drôlement malin. On a tendance à oublier qu'il est docteur. Knuckles n'a pas encore fini son combat. Il a peut-être eu plus de chance. Je te tiens cette fois, Eggman. Ah, salut les amis. Bon, si je comprends bien, tout repose sur mes épaules. On se retrouve après ma victoire. Eh, vous devinerez jamais ce que j'ai trouvé dans ce trou. De la terre. Comment tu le sais? Waouh! Waouh! Une tasse de thé, Madame Pierre-Ponce? Oh, c'est pas de refus, Monsieur de la Roche. On te dérange? Hein? Oh, bah ça fait 1 heure que j'attends ici. Eggman n'est pas venu. Et vous savez pourquoi? Tu l'avais pas invité à prendre le thé? Non, simplement parce qu'il a peur de moi. C'est cela, oui. Non, on va à la plage. Vu que t'es tellement parfaite, tu n'as qu'à rester ici à monter la garde. Bonne idée, je pourrais faire une sieste. Vu qu'il n'y aura pas de combat. Oh, quel goulet. Je suis pas d'humeur, Amy Rose. Eggman? La surface d'un cercle est égale à pi multiplié par le rayon au carré. Eggman 5, les losers 0. Et c'est particulièrement délectable parce que j'ai réussi à te vaincre en manipulant tes imbéciles d'amis. C'est qui le plus méchant? C'est qui le plus méchant? C'est Eggman! Bien. Regardez qui s'est fait piéger par Eggman. Ça va, on pourrait éviter le passage ridicule du on te l'avait bien dit et me faire sortir tout de suite. Oh, d'accord. Mais une fois qu'on t'aura sauvé, on se moquera 10 fois plus de toi. C'est noté. Bon, Eggman, tu t'es bien amusé. Maintenant, libère-le. Laisse-moi réfléchir. Non. Rappelez-vous, on a signé un accord. On fait des combats 1 contre 1 et c'est tout. Ok, Prams, je dois rentrer couvrir mon terrier avec du papier alu pour qu'on puisse pas lire dans mes pensées. Et le combat commence. Raté. Activation du marteau. Eggman marque des points grâce au contrôle du marteau d'Amy Rose. Un très joli coup du guerrier moustachu. Styx, laisse-moi prendre le relais.
Quelle incroyable esquive, surtout pour un scientifique plutôt jeune et pas très agile. Tout à fait, Orbot, on a tendance à oublier qu'il est docteur. Amy, je prends le relais. La longueur de l'hypoténuse est égale à la racine carrée de la somme des longueurs des côtés au carré. Et voilà. Attends, j'ai une meilleure idée. Vite, dis le premier truc qui te passe par la tête. La moustache d'Eggman, c'est des spaghettis qui lui ont poussé sur son visage. Knuckles, passe le relais. Et c'est la fin des haricots pour El Matador Loco. Le bourreau déplumé mord la poussière. Un mot de plus, je vous démonte et je vous assemble pour faire un seul et même robot. Même en se forçant à affronter Eggman un par un, on a réussi à faire un vrai travail d'équipe. Oui, c'est vrai, mais au final, c'est moi qui ai mis Eggman en cage. Eh les amis, sans faire exprès, je crois que vous m'avez enfermé avec Eggman. Les amis. Oh. Bon, je vais chanter. 1 kilomètre dans le Leckmobile, ça use, ça use. 1 kilomètre dans le Leckmobile, ça use. Oui, je vous assure, ceci sera sans nul doute la plus merveilleuse de mes créations. Oui, lève-toi, ma création, lève-toi! Tout ça pour des cookies? Des cookies maléfiques! Génial! Je vais aller chercher le lait maléfique. Waouh, des cookies! J'espère que ça se passera pas comme la fois où on m'avait laissé un gâteau devant la porte. J'ai l'air idiot. T'as l'air idiot. Il y en a encore pour une dizaine de minutes. Ah. Hé, Sonic, je te dérange? J'aurais besoin d'un coup de main. Ça urge parce que là, j'étais en train de faire un truc. Oui. Ok, j'arrive tout de suite. Reviens manger le cookie, espèce de hérisson bleu mutant! Non, non, non! Tiens, je me le mangerais bien, lui. Arrière, je te dis! Oh, je savais que Sonic n'oublierait pas mon anniversaire. C'était il y a 4 mois, mais c'est le geste qui compte. Oh, mais pourquoi laisserait-il ton cadeau d'anniversaire devant sa porte? Mais c'est pas logique, cette histoire! Oh. Bon, il n'en reste plus que 2. Ceux-là, ils sont pour Sonic. Personne d'autre n'y touche! Oh non, mais c'est une blague! Hé, toi! Remets ce cookie là où il était! Regarde-moi ce bazar, je venais de tout nettoyer. Hé, allez, oust, l'élan qui est louche! Ouais, non, je pense que tu devrais utiliser un balai. Oh, j'avais oublié les cookies. Mais il en manque. Il en reste plus qu'un. Oui, Sonic, allez, mange-le, mange ce cookie.
Sonic, attends, ne mange pas ce cookie. Pourquoi? Pourquoi? Ben, les cookies au raisin, ce sont mes préférés. Attends, mais je rêve, c'est une blague! Oh, d'accord. Je vais me préparer un sandwich ou un truc dans le genre. Il y a aussi du chocolat. Et aussi un peu de cannelle et une pincée de... Méchanceté. Tu ne t'en sortiras pas comme ça, Eggman. Sonic va devoir venir à des kilomètres. Et ouais, si on veut espérer piéger Sonic, il va falloir penser comme Sonic. C'est encore mieux que ce que je croyais. 4 génies du mal à mes côtés. Oui, enfin, génie, moi, je suis plutôt moyen niveau intelligence. 4 génies du mal, ça sonne mieux, c'est plus vendeur. C'est pas faux. En travaillant ensemble avec moi pour vous diriger, nous serons invincibles. Alors voilà le plan. On attend Sonic à la cabane de la plage et ensuite on lance 5 attaques simultanées de robots venant de 5 directions différentes. Non, non, non. Ce qu'on va faire, c'est creuser un tunnel pour pouvoir contourner ses défenses. Non, le mieux c'est de lancer une attaque aérienne. D'abord, il faut se débarrasser des 4 idiots qui sont ses amis. L'attaque des robots. Le tunnel. Une attaque aérienne. L'attaque des robots. Le tunnel. Une attaque aérienne. Moi aussi, je peux crier. Calmez-vous. Même si vous êtes désormais des génies du mal, enfin bon, plus ou moins, vous manquez d'expérience. Il est donc l'heure de vous donner quelques cours de méchanceté. Première leçon de méchanceté, l'humiliation des sous-fifres. Orbot aurait eu l'obligeance de distribuer ses feuilles. Avec plaisir, votre méchanceté. Mais non, pas celle-là, espèce de triple quenouille. Vous voyez, c'est super simple. Leçon numéro 4, la surveillance. Il n'y a rien de plus diabolique que de filmer les gens sans leur consentement. J'ai encore des réglages à faire, moi. Pourquoi? Pour la caméra de sécurité? Non. Leçon numéro 7, soin et entretien de la moustache. 50 coups de brosse chaque matin. Attention, pas un de plus. Ou sinon quoi? C'est la loose. Leçon numéro 12, numérotation des leçons. Les leçons de méchanceté sont numérotées ainsi. 1, 4, 7, 12 et 16. Leçon numéro 16, le tir sur cible. Il nous faut requérir l'assistance de quelqu'un. On n'a pas le temps, allons plutôt chercher de l'aide. Les Gogobas sont très doués pour la vente malgré des méthodes toutes personnelles. Est-ce raisonnable de vous les donner au lieu de vous les vendre? Non. Mais vous avez l'air de quelqu'un de généreux. Et ce n'est pas grave si mes enfants n'ont pas à manger pendant quelques jours. Bonjour, Saboum. Bien, maintenant nous allons passer à une petite interro écrite. Le sujet sera « Comment capturer Sonic ?» Vous avez 2 heures. Fin de l'interro, tout le monde pose ses crayons. Mes clones, changement de programme. On va passer de l'interro écrite aux travaux pratiques. À l'attaque! Oh, pas moi, Sonic! Ah, d'accord. J'espère que ça va pas me faire perdre des points. Ça suffit maintenant. Je prends les choses en main. Amy, tu fais quoi, là? Vous êtes mes amis! Ah, oui, des amis maléfiques. Arrête de failloter. Les amis, il faut vous reprendre, là. C'est pas votre faute, c'est les cookies. Excellent travail, félicitations. Enfin, après toutes ces années d'efforts incessants, j'ai réussi à capturer Sonic, le hérisson. Comment ça, tu as réussi à capturer Sonic? C'est clairement le résultat de mes talents de chef. C'est ça, ouais, t'arrivais à rien avant que j'arrive. Arrêtez un peu de crier. J'arrive plus à entendre les voix dans ma tête. Je suis un génie du mal avec une intelligence moyenne. Ça s'est pas passé comme tu l'avais prévu, hein, crâne d'œuf? Pourquoi les autres ne m'écoutent jamais? Je ne voulais que le meilleur pour moi. Je crois savoir comment régler ça. Ah oui? Oh, ce serait génial parce que j'ai tellement de travail, moi, en ce moment. Oh, c'est dingue, hein? En plus, je suis en retard sur ma combat. Savais-tu que pour installer des tours destructrices, il fallait remplir minimum 18 000 heures?
tu m'aidais, ce serait vraiment chouette. Allons cacher du crâne d'œuf. Moi, je pourrais y prendre coup. Allez! Retiens-les, crâne d'œuf! Je reviens! Oh, c'est crado. Et si on faisait des cookies? Yep. Je suis de nouveau moi-même. Ah oui, bah moi aussi, je suis de nouveau moi-même. Enfin, je touche du bois. C'est qui est là? Et ce qu'il y a de bien maintenant, c'est qu'on est tous dans le même camp. On va se battre ensemble, côte à côte. Un pour tous et tous pour... Ok, fini de s'amuser, je dois me remettre au travail. Un plan diabolique, ça tombe pas du ciel tout cuit dans mon assiette.